روہنگیا نوجوان، تمہاری ہے ضرورت، اراکان کی رکشا میں سب کو مل کر کرنی ہے محنت۔ ہم ہیں اراکان کے سپاہی، اپنی ماں کی رکشا کرنی ہے اب۔ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ken asó Rohingya bái beggún? Gom asó buli acá gorór. Alhamdulillah, muiyó gom así. Mui onorar bái Abdul Hái. Aijja video ibá dui nomboror, zibá niki Gambiyar wokil Mistar Arsalan Suleiman, zibá niki asé Gambiyar wokil ókkolor lidar, ibár torfóttun Bormare juab diyé de hínor babote. Hái báiye hotá hoibó de hín, Rohingya koumor ulda noforoti hotá ókkolor dá ar hínore social media dá decór bútore distribute goijjé de ínor babote híbaye hoiyé de ínore buzái diyum buli acá gorí. Foila sátot Bormar mare Rohingya ókkolor ulda hate speech ókkol, baade noiya noiya drama ókkol, propaganda ókkol goríbolla buliyóre Bormar genocideor ziyán niki ham asé, yíanor ziín niki zimmadar asé, ítara noforoti hotá ókkol goríyóre Rohingya koumor uore genocide goríbar moksod hísafe goijjé, ar yían bicí zoruri sobut fottor hísafe tákileyó Bormaye yíanore haçi félaibolla kucíc gorédde yíanor mare aññí juab diyum, en hoiyóre Mistar Suleimanor torfóttun hoiyé. Foila baror mare aññí hoilam de asé, hate speechor babote, baade propaganda ókkol félanor babote, ar noforoti hotá ókkol Rohingya ókkolor hélaf ziín hoiyé, iín becá-becí hoiyé de hínor babote asé de yíanolla ehón hoónor zorurot nái. Ar ziín sobut fottor ókkol asé, iínore loiyóre muúntu ainné de híanor mare honókka dá muckilati nái. Ehá hínor bodola tarár nozoriya, hínor nozoriya, noforoti hotá baade propaganda ókkol félanor asól moksod óilde genocide goríbar, héndilla noóiyoré Bormaye alok goríyoré tará noó buli hoi hoódde hían Bormar dhoóñr golti, en hoiyóre Mistar Suleimanor torfóttun hoiyé. Ehá genocideor moksod loiyóre ziín niki yar age sual ek lombor, dui lombor ar endilla elzam dui lombor ziín niki asé, ahéri mare genocideor moksod loiyóre sobut fottor hísafe ziín noforoti hotá ókkol ar propaganda ókkol military ókkolor torfóttun hoiyé de ziín niki asé, iínore aññí reason hísafe, teri hísafe nombor diyóre hoiyé de iínore Bormaye inkar goijjé de híanore dóriyóre aññí hoiyúm. Ek lombor mare genocideor asól moksodor nozoriya ar preference yían hondilla hoódde óite gile Bormar wokil ókkole ziín hate speech ókkolor dá propaganda goijjé de genocide goríbar moksod loiyóre ziínore direct kounoce hísafe, zoriya hísafe loi nofaribó, ar iínore ekkada goríbar ekkada rasta buli hoiyóre Bormar wokil ókkole inkar goijjé, yíanore Gembiyaye nomane, Gembiya yíanor mare razi noó. Ziín niki hate speech ókkol asé, iínor torika ekkánor hissá óileyo, tarár gorá baade, hotún baade aññí hoiyí de ziín niki genocideor moksod hísafe direct kounoce loi fare, en hoiyóre hoiyé. Ehá Pamoka Sensor torfóttun hoiyé de goto háftar mare héndilla buzái diyé de zendilla niki Bosniyare Kuthor torfóttun sáf sutura gorí deháiye de Kroeshiyar de niki mamala ókkol asé, iínoré alok moksód loiyóre generally e mamala iín bútore ekkada asé, ziínoré biccác zai fare de gobá hísafe hálotor uore muthi goríyore endilla dahá foijjé de yiánoré confirm goijjé. Ehá de niki ham goríbar tour torika asé ar sóbut fottor asé, iínoré generally ekkada nezam asé, ziínoré deháibolla ekkada rasta no, bout dhila rasta ókkol asé, en goiyóre yó hoiyé. Ehá Gembiyaye Ruáingga koumor uore de niki Bormar hate speech ókkol loiyóre propaganda ókkol félaiye de híinor sóbut hísafe hás gorí senior general Min Aung Hlaing or torfóttun direct deháiye de héndilla sóbut fottor ókkol, ziín military Facebook or mazé distribute goijjé, share goijjé, ar héndilla becá becí sóbut ókkol faa giyé. Ehá Bormar genocide or moksódoré biccác zai fare de héndilla sóbut fottor ókkol diyé, ar híinoré genocide goríbar ekkada nezam yáto ekkada nozoriya asé de yiánoré dahá giyé. Bormar wokil ókkole Kroeshiyar mazé ziín niki kuthor torfóttun ham goríbar tour torika ókkol accíl de ar héçe kóunouca ókkol loiyé de iínor hotábattára ziín asé, iínoré estemal nógoré buli hoi maiccé hísafe diyé de yiánor mazé yó bout dhilla forok asé. Héçe ek lombor foila hísafe Kroeshiyar torfóttun generally hísafe ziín border odda baade ítarar mamala ziín asé border case ókkol, yáni ki border or mamala, ek decór ek dece border mamala ókkol óiye de yiánolla buliyóre Rohingyar case yián loiyóre forok. Dusara corotor mazé Gembiyar de niki hamor tour torika asé iín genocide ore muntu diyóre moksód loiyóre iínoré kóunouca hísafe loiyé de yiánoré inkar goríbar rasta nái. UN or fact finding mission or torfóttun faiyé de report mutabek iínoré loiyóre ziín niki ham goríbar tour torika ókkol asé iínottún fara kessúr hálotor babote saiyé de híinor mazé genocide or moksód ókkol faiyé de héndilla sóbut fottor ókkol deháiye de yián Gembiyaye inkar nogorér. Kintu híinor mazé Ruáingga ókkolor ulda genocide goríbolla buliyóre noforoti hotá ókkol, propaganda ókkol, Bormar military r ziín noforoti hotá ókkol hoiyé de híin genocide goríbar rastar mazé, genocide óibar endilla rastat loigiyé de yiánoré biccác za de endilla sóbut fottor ókkol diyé buli hoiyé de yián Gembiyaye yó inkar nógoré. Yiánolla buliyóre ziyán niki kuthor case asé, yiánoré dóriyóre hál gorónor mazé forok gorí faronnan becá becí zoruri. Éçe ziín niki nozoriya asé, iínor baáddha guttí báfonnan zoruri. Yiánolla e case yiánor mazé Ruáingga koumor ulda tíyaiyóre ziín niki hate speech ókkol, baade propaganda ókkol ziín félaiye de asé de iín Bormar híinor ziín niki mamala asé, iínoré hámaka loi fare. Kroeshiyar ziín niki mamala asé, iín kuthor torfóttun hoiyé de héndilla aiccé ókkol loiyóre tour torika forok goríyóre iín loi taalukat nogoré en goddé yián hoi nofaribá. Kiyólla case yiánor mazé endilla becá becí coracoriyot ókkol loiyóre niyalaiyé de asé. Kintu case yiánor mazé kuthor torfóttun endilla reference goijjé de híba mutabek case or tour torika ziín niki asé, iínot hissá hísafe bicí zoruri hísafe andaz goré buli hoi. IIMM or torfóttun ziín niki hate speech or asiyen kenza report asé, iínor mazé sáf sutura goríyóre lekí diyé de hondilla hoilé Bormar military r Facebook or mazé ziín share goijjé de malumat ókkol ar clearance operation noóibar agottún ziín goijjé de ham ókkol ar goríyóre híinoré anjam diyé de, e ziín niki sual juab ókkol, hotábattára ókkol, speech ókkol hoiyé de iínoré clearance operation or agottú óiye de híanolla buliyóre iín loiyóre becá becí taalukat asé. Ar ziín niki héndilla share gorónor moksód óilde clearance operation nam diyóre Ruáingga koumoré genocide goríbolla buliyóre héndilla goijjé de híanoré furafuri sóbut hísafe dahá zar. Ar Bormar wokil ókkole hoódde, Gembiyaye kessú hálotor uore endilla moksód banaiyóre ziín hate speech ókkol asé, iín loi genocide loiyóre milaibólla kucíc gorédde, éndilla sáf sutóra gorí nohoiléyo, tará híanor mazé goltit asé, kiyólla hoilé aññí foóila façor mazé hoóilam dé héçe, Gambiyar torfóttun sáf sutóra goríyoré hoódde zibá clearance operation Arkanor mazé goijjé iín hálotor uore hás goríyoré kessú fara ókkolor mazé Bormar militariye genocide goríbar moksód loiyóre éndilla mabala iínoré goijjé dé híanoré Bormaye inkar gorí faredde nái, zendilla Mongnu fara baade Cóprong ziín niki asé, iínor mazé militari ókkolor torfóttun hate speech ókkol hoiyé dé, héndilla sóbut fottor ókkol dahá giyé, ar Ruáingga ókkolóre gír diyóre hámla goijjé dé, héndilla sóbut ókkol asé. Mesalor torore zibá niki Gobá NG asé, Nurjahan hoóde ibáre, añár nam nohói. Íbar torfóttun ziín Gobá ókkol diyé dé, kuçor mazé boyan diyé dé, héçe militari ókkole Cópengor ziín niki Cóprongor Ruáingga ókkol asé, itarar uore hámla goríbolla hate speech ókkol estemal goijjé buli hoói, maiyafua híbaye kuçore direct boyan diyé. Ehá, ahérotor mazé ziín Bormar militari ókkol asé, hítara hate speech ókkol hoibólla buliyóre, tará guruf ókkol banaiyóre, éndilla golot information ókkol Bormar pablikor hañsé share goijjé dé iínoré Gambiyar torfóttun ICTR zibá niki kanun asé, ibáre inkar goijjé dé nái. Yiánolla zentara zimmadar asé, ítarar hotá hoiyé dé iín genocide-or moksód loiyóre éndilla goijjé dé yián ICTY edda ICTR-or kanun mutabek yiánoré Bormaye inkar goijjé dé yó nái. Ehá Bormare ziyán niki elzam kes lagaiyé yiánor asól moksód ki yiánoré hoité hoódde óite gilé, yiánoré aññí sáf goríyoré hoóidi, foóila sáator mazé zibá niki Min Aung Hlaing asé, ítar torfóttun speech doonor mazé, ítar speech-or mazé ar militari ókkolor ar Borma agagura wenji thana ókkol baade bidecór mazé asé dé embassy ókkol asé dé, ítarar torfóttun ziín niki Min Aung Hlaingor hotáre félaiyé, share goijjé dé, híanor moksód Bormar loiyóre ziín niki asé, iín taalukat asé dé yían Bormaye inkar gorí nofarér. Dusára corotor mazé ziín militari torfóttun éndilla sur goríyoré Facebook-or mazé private gurufot share goijjé dé, éndilla mabala ókkol Bormar wokil ókkole iínoré sóbut hísafe estemal goríbolla furafur endilla notija bair gorí nofaríbo buli hoiyé dé yíanor mazé Bormaye rejoinder ziyán niki sabut 11 asé, ibát yáni Pothoma Payongor mazé aññí zendilla hoóilam, zendilla hoiyí dé íba mutabek hókumotor ziín zimmadar ókkol asé, ar militari ókkol, ar fulic ókkol ziín asé, itará Facebook account ókkol zali gorí kúli kúliyóre Bormar mazé héndilla Ruáingga ókkolor hate speech ókkol share goijjé dé, iínor babote Bormaye ikrar goijjé dé, híanoré ar Facebook-or torfóttun iínor sóbut fottor diyé dé, iínoré asól moksód hísafe goijjé. Yíanolla buliyóre ziín sóbut fottor ókkol asé, iín gobá cakki nái. Yíanolla e mabala iínoré sáf sutura goríyoré kobul gorí nofaríbo, ar ziín niki sóbut fottor ókkol asé, héndilla asé né tuáñrattú en hoiyóre Bormaye sual goródde yíanot. Facebook-or ziín niki mabala ókkol asé, Facebook-or mazé tuillé dé iínoré, drop goijjé dé iínoré, haçi félai dé iínoré, Metar torfóttun saik gorónor baade Bormar militari loi taalukat goré dé héndilla account ókkol beca beci faiyé, ar Facebook-or torfóttun ziín security-r zimmadar Nathaniel Gleicher hoóde ibáye endilla song goríyoré duniyar muúntu elan goijjé dé yó asé. Ehá IIMM-or torfóttun saik goríyoré faiyé dé ziín Facebook-or account ókkol haçi félai dé iínoré yó ulda fúlda goríyoré saik gorí ziín military council-or hás zimmadar ókkolor account dé yíanoré confirm goijjé. Ar Bormar ziín niki militaryr network asé, iínor mazé 2018-or Oktobaror mazé zibá niki New York Times asé, yiánottún azadir sáte saik goijjé dé héndilla uggwá riportor mazé confirm goijjé. Yá baade Bormar e network ibá arekbar banaibólla barbar kucíc goilleyó Facebookor torfóttun íbaré lagatar bon gorí diyé ar page ókkol bout bar héndilla remove goijjé. E ehón iín beggín military control goré dé héndilla sobut fottor furafur fade héndilla dahá giyé IIMM-or head special riportor mazé saf sutura goríyoré ehón iínor malumat ókkol direct diyé dé yián genocide loiyoré taalukat asé dé yiánoré yó daháiye. Tesara nomboror mazé ziín niki Bormar bútoror Naingaiye party ókkol asé, itarar elannama mutabek Naingando yáto direct héndilla hókumot loiyoré taalukat no tákileyó genocide goráibolla bóliyoré hoódde híinoré decór torfóttun bordac goijjé ar híinoré goríbolla ejazot diyé dé héndilla saf sutura goríyoré dahá zar. Kiyólla 2012 mazé genocide goríbar zibá niki nozoriya asé, ibáre demand hísafe Bormar ziín niki Lueddo committee ókkol ar Yekha Amyoda Dodiye party ziín asé, iínor zimmadar ókkolor torfóttun dorhás goijjé dé cántilla bóliyoré ar forok goríbar zibá niki party uggwá asé, genocide-or ziín niki mawalat ókkol asé iínor mazé. Arkanot Bormaye military-ye cíleye zibá niki clearance operation goríba né naki nogoríba? Nogoródde óite gile añára nize zaiyóre goríyum héen hoiyóre tará online-or mazé video ókkol tuillé, zendilla niki Doctor Kue Mong tará. Iínoré saiyé dé manúic 5 lak foijjonto, 5 lakor uore foijjonto asé. E siyasi party híinor uggwá ziín asé, itará genocide goríbolla bóliyoré, hóraf kamolla, kotole amolla bóliyoré tará ziín niki demand goijjé, híinoré barbar barbar demand goilleyó military torfóttun itararé noruké ar tará hoiyé dé iínoré goríyoré anjam diyé. Yiánolla bóliyoré ehón e party híine ódode military loiyoré taalukat asé, Cingho party zibá niki asé, ibár loi miliyoré Arkanor mazé vote gorér ar military-r fúañti sáñti ókkol der. Sair lomboror mazé zibá niki Bormar wokil ókkol asé, itará Buddhist tour ókkol asé dé, itarár nozoriya ókkol loiyoré Bormar hókumot loiyoré honó taalukat nái, eén hoiyóre ziín Bormar wokil ókkol asé dé, itarár torfóttun hoódde yiánoré yó Bormar wokil ókkol golot. Kiyólla hoilé hókumote hítararé support goríyoré share goríbolla ejazot nodito bóli tará héndilla hóraf kam ókkol ar noforoti hotá ókkol hás goríyoré Tiragu Seyado baade Wiratu itararé héndilla hate speech hoibólla ejazot nodito bóli itará pablikor muúntu zaiyóre héndilla gorí hoi nofaitto. Fúañti fúañti Wiratu hoóde híte direct Arkanor mazé zaiyóre clearance operation goijjé dé, iínoré fúañti fúañti zai anjam diyé dé héçe military-ye taré guard diyoré héndilla Arkanor mazé lizai ítare boóut dhílla ham ókkol anjam diya fai. Ehá genocide goríbar iín decór torfóttun moksód notáite bóli ítare iín nodito. Íte 2012, 2016, 2017 mazé héndilla zaiyóre Mogoré sáñti diyé, Mogor team ókkol banaiyóre Ruáingga ókkoloré hámla goijjé, ar sáñti sáñti military ókkoloré yó tará fúañti loiyóre Ruáingga ókkoloré hótom goríbar moksód loiyóre tará Arkanor mazé goijjé dé yiánot ziín niki tour ókkol asé, itará siyasot loiyóre, hókumot loiyóre ekkán noó, eén hoiyóre juab doonor mazé yián golot. Kiyólla hoilé hókumote zodi saitó taráre rukí faitto, kintu tará norukíyoré cúndor gorí modot gorí Ruáingga koumoré hótom gorá fai. Tesara nomboror mazé ziín niki hate speech ókkol asé, iín share gorár dá baade propaganda ókkol gorár ziín niki asól nozoriya, asól zoriya óilde, ziín ahérir mazé aññí hoiyúm dé híyanot ziín ahéri mare Bormaye Gambiyar torfóttun ziín niki hoiyé hate speech odda propaganda ókkol felonor asól zoriya óilde genocide goríbar moksód loiyóre goijjé dé yíanoré Bormaye yó inkar nógoré ar juaf ó nodé. Yíanor mare Gambiya razi noó. Ziín niki hate speech odda propaganda ókkol goijjé, iínor zoriya genocide goríbar tarár moksód de yían dahá giyé, sóiyi goríyoré genocide goré dé híinor uzu e mabala hate speech or zoriya giyé, fottí zonor dilor mazé noforot ói giyé goi, fottí zone Ruáingga ókkolóre maribólla endilla lou fáldaiyé, yíanor zoriya Ruáingga ókkolóre maijjé, ar híinor mare rukór mare hókumotiye honókkadar rasta nógoré. Fúañti fúañti endilla honó rahám nógoríyoré Ruáingga koumoré hótom goijjé dé yíanor mare aró inkar goijjé. Kiyólla hoilé héndilla sóiyi aínar uzu saádde óite gilé ziín elzam ókkol lagaiyé ar gurúp banaiyóre héndilla dómki ókkol diyé dé iínoré hás gorí IIMM or ziín hate speech ókkol asé dé iínor page or mare confirm goijjé dé yíanor yó dahá giyé. Ehá, ziín niki Bormar wokil ókkol asé, ítara Senior General Min Aung Hlaing or torfóttun hoóilde unfinished job, Bangaliya unfinished job buli hoóiyoré zibá eggúa niki hotábattára hoiyé dé héçe. Hás goríyoré íte Ruáingga koumor zibá niki genocide or ham asé ibá aijjó hótom noó buli hoóiyoré media ókkolor muúntu hoiyé dé yíanor mare Bormaye yíanoré noó ói nofaré eén hoóiyoré golti goijjé. Kiyólla yíanoré Gambiyaye nomané. Kiyólla mili zuliyóre tará ziín niki pablik ókkol ar Arkanot asé dé Mog ókkol asé dé ítara loiyóre endilla tará todde genocide rukíbo aró genocide goríbolla uksai diyé. Hítar hotá loiyóre saádde óite gilé, tará zodi wafes aitó saádde óite gilé, tará wafes aái nofaribó. Kiyólla? Senior General Min Aung Hlaing or hotár mare ziín gobá sakki ókkol zibá niki M1 Minara asé, ibáye héndilla boyan kuthor mare diyé dé híba mutabek, híbaye Hindu ókkol baade oinno zati ókkol asé dé hítara Bangladecór mare farái giyé dé héçe. Tará bodhor goríyoré lizai boilla, tará beca diya héndilla bodhor bodhor Bormar mare fargarái feli faijjé. Kintu ziín Ruáingga ókkol asé, ítara aijja 8 bosór foijjonto refugee camp or mare duk fai fai táki giyé goi. E mabala yían IIMM or torfóttun report or mare Bormar Arkanor uttore ziín niki Buddhist ókkol asé, hítara beca diya Arkanor mare aái zargoi, Bangladecóttun, Indiattun, Nepalottun, endilla endilla Bangladecóttun zaiyóre Arkanor háli ói giyé dé zaga híinor mare Mog ókkol Buddhist dórmo ziín mane ítara zaiyóre zaga gorér ar híinoré hókumotor torfóttun asanir sáte kobul gorér. Ar hotá iín zibá niki Senior General Min Aung Hlaing asé, ítar speech or mare endilla kúla maáni niyaladde óite gilé, FFM or torfóttun zibá niki maáni niyalaiyé, ibá loiyóre ek kudilla di híanoré confirm gorá giyé. Kiyólla hoilé ítar speech or mare ziín añára hoiyí dé decór bútore Ruáingga ókkol luúwa nái. Min Aung Hlaing e hoódde, añára Bormá decót Ruáingga hoóde híin nái buli hoiyóre duniyar muúntu elan goijjé media ókkolóre interview hísafe diyóre. Yíanolla buliyóre híte hotá hoónor mare 1942 or mare ziín niki Ali Denjo Killing Field zibá niki asé, ibáre Ali Denjo mare oinno dórmo asé dé hítararé Muslim ókkolé, Bangali ókkolé kotole am goijjé buli hoiyóre endilla hate speech ókkol óiye. Yíanolla din bodin kotole am goijjé dé híinor mare hámoka bodola lowa foribó, ar 1942 or mare din Arkanor Bangali ókkolé endilla oinno dórmo ola ókkolór uore hámla gorónor zoriya tarár gór ókkolóttun gór sára ói giyé goi, bola zuri oinno farar mare zaibolla mojbur gorí felaiyé, hás gorí ziyán niki Ali Denjo asé, Añcurata asé, yíanor mare Mog zati ókkolóre tarár zominottún bair gorí diyé, tarár gór ókkol furai de felaiyé, tarár cisbis hár ekkada Bangladecóttu aiyóre tará hári lofélaiyé, yián bicí dhoror mamela yíanoré añára endilla arekbar óito di nofaríyum, eén hoiyóre Min Aung Hlaing or torfóttun hoiyé dé iínoré Bormá agagurar decítta zedún asé ítara fúniyóre taráttun lou fáldaiyé. Yíanolla 1942 or Ali Denjor mamela maré ze niki Mog asé 20,000 foijjonto mari félaiyé, eén hoiyóre Min Aung Hlaing or torfóttun midiyaré hoiyé. Ehá, ze Mog zati ókkol asé ítararé mariyóre Bangali ókkole tarár zominoré loi, tarár fara ókkol kobza goríyoré hé zaga híin ammare ehón táki aiyér, ar endilla information hoiyé dé híinoré abar Bormá agagura, ziín niki military council or member ókkol asé, military ókkol asé, ar hókumotor zimmadar ókkol asé, ítara share gora cúru goijjé. Ehá genocide goijjé dé híinottún, genocide or hótorattún basaibólla buliyóre decítta ókkol beggílinor zimmadari buli hoi Min Aung Hlaing e hoiyóre iín agagura share goró. Ar zibá niki hótom no dé, zibá niki añárar ham ókkol asé dé 1942 or, ibá deri foijjonto ógiyé goi, ehón íbaré hál goronnán zoruri, eén hoiyóre foóila part or maré aññí Facebook or maré ziín niki military council or messenger asé dé iínoré saiyóre 1942 or maré ziín oindórai fara ókkol furai diyé dé iínoré military council e hás goríyoré daháiye. Ehá 2007 or maré abar September or 20 taríkka senior general Min Aung Hlaing or torfóttun speech diyé dé héçe ziín mamela ókkol asé iín loiyóre ek dhoilla noóileyo Min Aung Hlaing or torfóttun endilla ziín Lawaka Wenji thana asé, itaráre hoiyé dé héen hoiyóre hoiléyo, ítar speech or maré e zaga híin or maré yar age 100 bosór age lótiyoré British-or gulamir thaimor maré Britice becá-becí Bangali ókkolóre tarár faidalla bóliyoré dán sóil baade keu kiyal-dol goríbolla bóliyoré Arkanor maré ainné dé híinor hálotororé ítarar mosibot aij foijjonto añára fuñzá loiyoré táikki, eén hoiyóre Min Aung Hlaing ye hoiyé. Ar híyalotíyoré Bangladecóttun Bangali ókkol honó rukawot sára becá-becí decór bútore ainné dé asé. Ar Bangali hítara fuain-cúain becá-becí biyaiyóre decór maré ehón agagura féli giyé goi dé ziín 1942-or maabala, hás gorí Aledenjor maabala asé, yián histórir maré ekkán bicí hóraf ekkán Bormár Buddhist dormolla ekkán sintar decór ekkán bosór buli hoiyóre Min Aung Hlaing or torfóttun hoiyé. Ehá Min Aung Hlaing or torfóttun ahérir maré ziín niki speech ókkol hoiyé, Mog zati ziín asé, héçe hoódde, Mog zatiré meçiye naháiyoré oinno zati ókkolé gili félaiyé dé, eén hoiyóre Min Aung Hlaing or torfóttun hoiyé, híin oinno zati hoódde híin Ruáingga ókkolóre hoiyé dé yián sáf sutura gorí dahá giyé. Ehá zibá niki Professor Thelmon hoóde ibár torfóttun Bormár wokil hoiyé dé híba mutabek, Min Aung Hlaing or torfóttun Búdidong Mongdó zaga híinor maré Murung, Kammi, Te, Daine ziín niki asé Mog ítararé, homabadi asé dé ítararé hefazot goríbolla beggíline mili zuliyóre kucíc gorá foribó, eén hoiyóre Min Aung Hlaing or torfóttun hoilíyo, ziín Ruáingga ókkol asé ítararé hefazot nogoré, taráre kotole am goijjé dé yiánottún dahá zadde Min Aung Hlaing ye Ruáingga koumoré hótom goríbar moksód loiyóre e clearance operation ibáre Mog zatiré Ruáinggaye gili félaibó dé meçiye gilibar rasta nái, eén hoiyóre hate speech ókkol hoiyé ar military híin dóriyoré saf diyé, kiyólla hoilé Mog zati military ma bec asé dé yiánolla. Ehá 2017 December macor maré Min Aung Hlaing or torfóttun areggúa speech diyé dé héçe Bormáye maiccé hísafe honó ekkán diyoré confirm nogoillíyo, ítar torfóttun Arkanor ziín niki homabadi zati ókkol asé, ítarar uore genocide noóibolla buliyóre furafur hefazot gora foribó buli hoiyóre hoiyé, kintu sóiyi saá dóite gile zeén Arkada mesal hísafe diyum, Bormár mazé ziín hate speech ókkol baade lo uksade hotá ókkol ziín asé, iínoré barbar barbar hoódde endilla dahá zar. Ar añára iínoré buzí, kintu Miss Junor torfóttun foóila baror mazé hoiyé dé convention zibá niki asé ibáre oinno mabalaré hál gorónor mazé báinge dé endilla daháiye. Ar íbaye leikké dé íba mutabek ziín Bormár hókumot ókkol asé, ítara bicí forók gorí policy ókkol, discriminatory policy ókkol banai. Ehá Julai mac 2017 mazé, December mazé, ziín niki military council asé, ítarar torfóttun héndilla aróggua héndilla speech ókkol diyé dé héçe bútore Hitlare Ju koum ziín niki, Yuhúdi koum ziín niki asé, itaráre kiyólla maijjé dé, yíanor sual goríyoré íte post ókkol tuillé, ar híinoré zibá niki Professor Telmon hoó, ibár torfóttun Ruáingga adda Muslim ókkolóre e post ibár mazé mention nógoré eén hoiyóre hoilíyo, kintu híte thaim híbar mazé iín kiyólla hoiyé dé, yíanoré sáf sutura gorí te hoiyé dé notáiliyo, zeén tará buzónor asé, ítara buzí félaiyé. 1939 mazé ziín niki Dizen hoiyóre zati asé, iínoré kotole am goijjé dé yían hóraf óiye, ziín niki Nazi wada ziín niki asé, Nazi ókkolóre hótom goríbar ziín niki asé, iínor ódode nozoriya loiyóre. Endilla Yuhúdi koum ókkolóre hótom goríbar zibá niki Hitlaror moksód accíl, ibáreyó ódode Min Aung Hlaing ye rasta híba gorí diyóre, endilla rasta hótom goríbar banaiyé dé yíanoré añára buzí eén hoiyóre yó hoiyé. Baade ahérote hísafe endilla ziín niki military ókkol asé dé hítarar hotá mutabek Reuters News or mazé leikké dé héçe, hate speech or babote uggúa article leikké zibár mazé military koumor torfóttun ziín endilla hate speech ókkol hoiyé nohoilíyo, kintu aññí e mabala iínoré kobul gorí, kintu e mabala iínor babote aññí foóila hísab elan goijjí dé éçe 27 page or mazé aññí hás goríyoré daháiyi, ziín niki Bormár hókumote kanun banaiyóre hate speech ókkol hon torika loiyóre hoiyé dé iín, ar endilla hoiyé dé híinoré noruké aró bol diyé dé híinor babote FFM or torfóttun ziín maiyafuaindóre ottisari ókkol goijjé dé iínor babote yó endilla report or mazé daháiye. Ar military torfóttun hás gorí Ruáingga ókkolór uore nozoriya ziín niki asé, iínoré kamiyab goríbolla buliyóre ziín niki ítara hate speech ókkol diyé, híinoré zibá gobá asé, gobár torfóttun endilla kuthóre muúntu boyan diyé ar inkar goríbar rasta notáke fán. Ar military torfóttun ziín niki share goijjé dé information ókkol asé, iínoré buzíbolla buliyóre saá dóite gile ítara gúrai dibolla buliyóre ar oinno Ruáingga ókkolór ulda endilla hate speech ókkol hoiyóre ar pablikore nizam goráibolla hé moksod loi January 12 tarikka dinor duijja ziín niki Bormár hókumote goijjé, iínoré meddeng hísafe endilla page 50 odda 51 or nisottún aññí dahái di. Baade ahéri negunchou hísafe hoitó mone hoódde óite gile aññí Gambia dec hoóde yíane Bormár bútore asé dé Ruáingga koumor ulda ziín niki hate speech ókkol, propaganda ókkol goijjé, iínor zoriya clearance operation cúru gorí Bormár military ye hate speech ókkol loiyóre genocide or uzu moksod loi giyé ar tará hár ekkán kucíc ókkol goijjé yíanoré kamiyab goríbolla, hás gorí Bormár ziín lidar ókkol asé dé hítara adda ar tarár fous ókkol asé dé ítara genocide goijjé dé híyan dahá giyé eén hoiyóre Mister Arsalan Suleimanor torfóttun hoiyé dé yíanoré yó zana giyé. Onorá báiyain de buzí faijjó buli acá gorómmar, aññí ar zone boyan didi iínor babote foroborti hoiyúm buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.